Täna möödub 78 aastat märtsi pommitamisest, mille käigus hävis pea kolmandik Tallinna linnast ning hukkus üle 700 inimese. Kurbusega tuleb tõdeda, et 78 aastat hiljem toimuvad endiselt maailmas sõjad, kus linnasid pommitatakse ja tsiviilisikud hukkuvad. Täna mälestati siselinna kalmistul nii 44. aasta rünnakus hukkunuid kui ka kõiki neid, kes on Ukraina sõjas oma elu kaotanud. 1944. aasta 9. märtsi õhtul kella 7 paiku algas Tallinnas Nõukogude lennuväe pommirünnak, mille tagajärjel hukkus 554 Eesti kodanikku ja hävis ligi kolmandik Tallinna linnast. 9. märts oli minu esimene lapsepõlve mälest. Ma olin 3,5 aastat vana, kui taevas läks äkki väga heledaks ja kus lennukite müra hakkas, siis ma elasin Paunkülas. Ja vanaema ema panid mind ree peale, lund oli veel maas, vedasid selle ree natuke majast eemale ja siis taevas Tallinna pool oli tohutu valgus kuma ja ma ei olnud küll usklik inim, aga ma olevat öelnud, et tädi Linda põleb põrgu tules. Kui Tallinnat 44. aastal pommitati, elas siin ligi 133 000 inimest. Rünnaku peamiseks siiks olid just rahulike elanike kodud. Ralf, kes oli märtsi pommitamise ajal 15-aastane, mäletab seda aega tänaseni nii selgelt, just kui oleks see olnud alles eile. Hommikul oli siis niimoodi, võtsin ette, ma lähen nüüd linna vaatama, mis selles on saanud. Mööda vabadusvõiastet läksin, rahvas liikus kõik linnast välja ja kui ma Tõnis Mäe juure sain, siis leegid käisid staabi akendest välja. Täna mälestati siselinna kalmistul märtsi pommitamise ohvreid ning ühtlasi ka Ukraina sõjas elu kaotanud inimesi. Paraku ei ole suudetud hoida ka 78 aastat hiljem ära teise maailmasõja sarnast olukorda, kus rünnakutes hukkuvad süütud siviilisikud. See on kahtlemata väga valus, et me tegelikult ei ole inimkonnana, riikide ühendustena ei ole tegelikult sellega hakkama saanud. Loomulikult majad ehitatakse uuesti üles, et selles ei ole ju kahtlust, aga inimelusid ja ka hävitatud saatuseid, neid enam kunagi tagasi ei saa. See võtab lihtsalt sõnatuks, siin pole midagi rääkida. Kohutav, väga kohutav. Hirmus, et see Putin saaks veel oma tasu kätte selle eest. Üks kord. Ukrainast saabub sõjapõgenike Tallinna pagulaste vastuvõtukeskusesse iga päev. Millist abi ja kuidas seal ukrainlasi abistatakse, seda käis täna vaatamas ka Ukraina suursaadik Mariana Betsa. Ukraina suursaadik Mariana Betsa vestles pagulaskeskuses sinna jõudnud ukrainlastega. Ta ütles, et on seal see töökorraldusega väga rahul. What I've seen today, how the refugee center is maintained, it's unprecedented. Very good logistical support, psychological support, medical support, technical support, so people can submit their applications, people can get an express test for COVID, people can get the information where what hotels they can live in for 1 month. And obviously, I think the conditions are very good here. Lisaks Tallinna keskusele on avatud keskused ka Rakveres, Tartus ja Pärnus. Aga põgenike on jõudnud ka teistesse Eesti paikadesse. Enne kõike on eesmärk mitte kõiki inimesi korraga tuua Tallinna, sellepärast, et inimesi, nagu me teame, tuleb päris palju päeva jooksul. Ja kui kõik inimesed jõuavad Tallinnasse, siis muutub see olukord registreerimisega väga keeruliseks. Kuuks ajaks paigutatakse põgenikud 44 hotelli või majutusasutusse. Ukraina sõda jätkub ning iga päev jõuab üle Eesti piiri aina enam sõjapõgenikke. 10 päevaga on saabunud üle 11 000 Ukraina kodaniku. Lisaks esmastele vajadustele nagu toit ja hügeenitarbed vajavad need inimesed ka tööd ja elukohta. Tallinnasse saabub iga päev hinnanguliselt 6 bussi Ukraina põgenikega. Neile lisaks veel teadmata arv oma autoga tulijaid. Enamasti naised lastega. Nende vastuvõttu punkt asub Niine 2 aadressil. Rasказати не за нас, а за мою маму, которая находится в Мариуполе. Со второго числа у меня нет связи ни с ней, вообще ни с кем оттуда. Я просто не знаю, что там с ними сейчас происходит. Знаю, что город оккупирован,
ну, нет, не оккупирован, он окружен, вот, и два раза был сорван гуманитарный коридор. И в чем вы больше всего нуждаетесь? В жилье и в работе, в Запорожье. Почему выбрали Эстонию? Порекомендовали, сказали, что вы очень добрые, мы решили сюда. Вас мало, теперь мы будем с вами. Думаем, что вы нас примете, а мы вас не огорчим. Paljudel saabujatel pole siin sugulasi ning linna poolt pakutavad ajutised pinnad on tihti perele kitsad. Tuhanded head inimesed on aga pagulasabi kodulehel pakkunud põgenikele oma kortereid ja maju. Neid on 2000 ligi, need on siis üle Eesti laiali. Neil on olnud nii pikk teekond selja taga ja nii palju katsumisi selja taga, et selline püsivam kas või ajutine kodu aitab kindlasti vaimsele heaolule väga palju kaasa. Mitmed ettevõttedki püüavad omalt poolt abistada. MP Kinnisvarabüroo maaklerid kutsuvad üles inimesi oma vabukortereid mõneks ajaks ukrainlastele andma ning vahendavad kliente ja abivajajaid tasuta. Meie kliendid, mitmed kliendid on võtnud ühendust ja öelnud, et nemad sooviksid aidata see läbi, et võimaldavad oma kodu siis sõjapõgenikel kasutada, tasuta või siis ainult kommunaalteenuste eest. Näiteks tallinlane Ülo otsustas oma korteri anda ukrainlaste kasutada noore sugulase ja poja eeskujul. Ma arvan, et mul on ju täiesti üks selline kõigi mugavustega elamispind, kuhu saaks ka võibolla maksimaalselt kaks inimest paigutada. Et olete valmis mõneks ajaks siis üüritulust loobuma, et kedagi aidata? Jah, üüritulust ja samuti kommunaalkulud ma jätan enda kanda. Annetuste kogumine Niine tänaval on hetkel peatatud. Niines ma lõpetasime ka praegu annetuste korjad, sest pagulusi tuleb aina rohkem ja selleks, et oleks neil mugav seal oodata, istuda, et nad oleksid sees, et oot sees oleks ruumi, siis me sinna enam asju ei korja. Vastuvõtukeskuses on hetkel kõik vabatahtlikud olemas, kuid enda aega võib siiski pakkuda punase risti või pagulasabi kodulehtedel. Küll on hea, et meie pealinnas on nii palju häid inimesi. Aga kui pealinna inimesed pole mõne teenusega rahul, võib alati kaebusega pöörduda ombudsmani poole. Talle on muu hulgas kurdetud nii postkontorite vähesuse kui ka öise lärmi kohta. Linlased kaebavad ka tülikate naabrite ja aeglaste ametnike peale. Pöördumisi linnakodanike poolt on olnud üksjagu, ütleb Tallinna linna ombudsman Toomas Sepp. Muredest linnaplaneerimise valdkonnast võib ühe näitena välja tuua vanade juurde ja ümberehituste seadustamist. Kuumaks teemaks linnaste seas on endiselt ka parkimine korteriühistute haljasaladel ja kortermajade ümbruses. No, pöördumisi on muudest valdkondadest ka, sotsiaalvaldkond, transportikorraldus, eriti niinimetatud magalarajoonides, kus põrkuvad rohelised huvid ja autoomanike huvid ja jalakäijate huvid ja prügiveovirmade, lumekoristusfirmade tööga seotud teemad. Nii et neid küsimusi spektor on väga lai. Mida aga saab ombudsman kõigi linnakodanike muredega teha? Katsuda leida lahendusi, katsuda neid omavahel kokku viia ja aga teisest küljest ka siis vaadata, et linnaorganisatsioon saaks hea halduse tava järgi käituma. Üks mure, millega ombudsmani poole on pöördutud, on postkontorite vähesus Tallinna linnas. Näiteks Eesti Postil on kogu Lasnamäe peale vaid kaks postkontorit. Достаточно почтовых офисов в Лазнаме? Ну, мы далеко, нам далеко. Вам далеко, да? Ну, мы на Линаме, вот мы сюда. Ну, так могу я пешком прийти, но мало. Я-то на машине, мне-то что? Либо на Палости, либо сюда. То есть, в принципе, то есть... Меня абсолютно устраивает. Omniva esindaja sõnul on Tallinnas kokku 12 postkontorit. Nende rajamisel lähtutakse kliendi käitumistest ja eelistustest. Kõike seda jälgides kohandatakse vastavalt ka postkontorite võrku. Tänane trend tegelikkuses näitab, et kliendid väga soovivad kasutada pakiautomaate, mis on vabas õhus, 24/7 kätte saadavad ning tänases ka COVID-olukorras siis hästi turvaline viis kasutada postiteenust. Sama seis on ka Tallinnas. Jälgitakse pidevalt inimeste vajadusi ning pigem paigutatakse juurde pakiautomaate. Omniva lubab aga, et kindlasti jäävad tulevikus alles ka postkontorid, kuhu füüsiliselt kohale minna. Patarei merekindlusest saab aastaks 2026 ultramoodne unikaalsete lahendustega linnak.
Erilised ja ainulaadsed saavad olema ka selle mereäärse paiga detailid. Eesti Kunstiakadeemia tudengid on välja mõelnud mitmeid kunstipäraseid mööblilahendusi. Kas sina oled kunagi kaalunud siin elamist? Noh, mõnikümmend aastat tagasi said sellele mõelda vaid kriminaalid. Kuid mõne aasta pärast on siin võimalik elada kõigil, kes soovivad, sest siia merekindlusesse tulevad elamispinnad, äripinnad ja poed. Et siin oleks ka tulevikus silma ilu, siis alates jaanuarist on Eesti Kunstiakadeemia tootedisaini tudengid toimetanud merekindluse väljalade mööbli disainimisega. Mööblilahenduste esitlusel püüdsid pilku taimekastiga vahesein, mitu eri otstarbega istet, liigutatav müügikäru ja linnuhotell. Need asjad, ütleme, et siis istemööbleerit oleks pidanud soosima pikaajalist istumist, et inimesed tunneksid ennast seal hästi, et nad ei tahaksid, et nad ei kiirustaks läbi, et nad seal nagu vedaksid aega. See oli üks kindlasti ja siis väärikad materjalid, et puit oli listatud. Kuigi restaurani alasid eraldav vahesein võib pisut meenutada vanglatrelle, on autorite sõnul selle disainiga panustatud õhulisusele ning läbipaistvusele. No võrestik oli meil suhteliselt alguses juba paigas, et me tahaksime seda katsetada, aga seal tuligi just see mängu, et kuidas me saame võrestikku siis sellised pehmelt ja kuidas me saame mängida sellise kontrastiga siis nii-öelda siis pehme ja väga konkreetsete asjade vahel, mille pärast tuli ka see materjali valik väga kindlalt läks puidu peale. Erinevaid tiivulisi ligi tõmbav linnuhotell sai alguse hoopis muusikalisest moodulpingist. Kuna selle ots kerkis taevasse, tekiski mõte, et muusikat võiksid seal hoopis linnud luua. Lootus on sinna meelitada rohkem piiritajaid. Ornitoloogidega võtsin ühendus otsis läbi interneti erinevaid organisatsioone. Saingi vastuse, et üks kindel lind, mis võiks sinna tulla, on tegelikult piiritaja, siis piiritate sükkene arvukus on nagu vähenud Tallinnas iga aastaga, kuna neil puuduvad pesakastid. Patarei merekindluse piirkonda tuleb aastaks 2026 üle 1000 uue korteri ja üle 80 000 ruutmeetri äripinda.